Cuentos que viajan. Cuenta la leyenda que la hija de un cacique llamada Taka, muy hermosa y valiente, enfrenta con su prometido al yaguareté, que tenía atemorizada a toda la tribu, y donde los tres murieron heroicamente. Tanto Taka y Erañaró se convirtieron en aves por Tupã, Dios. Cuando acecha un peligro a la tribu, las aves gritan: ¡Jahá! ¡Jahá! La leyenda del Jahá. Ñemombe'u ymaguare Jahá. Aguara ha'eva'ekue peteĩ mitãrusu py'aguasu mbarete, ruvicha oñemomba'eguasúva ha ohayhúva chupe tavayguakuéra. Ha hetáma ára ohasa ha ikane'õma ha hasýva. Ha itajýra Taka oipytyrõva chupe ruvicha rembiapópe. Ha imitã guive itúva ombo'e chupe oipurukuaa hag̃ua pe karapã, guyrapa ha kamandu'a. Taka ha'éva peteĩ kuñataĩ py'aguasúva ha iporãitéva. Pe iñakãrague hũ puku, overa pe ipire ha hesa porã guasu. Heta mitãrusu iñakãvaíva ha omendaséva hendive, ha ikorasõ ijárama, ha marãve ndaikatumo'ãi pe oñandúva ikorasõme. Ha'e ome'ẽva'ekue iñe'ẽ ijurupóre, ha peteĩ guarani ome'ẽva iñe'ẽ ha oho avei hendive hi'ãnga. Arañarõ hérava pe takamenarã. Ohova'ekue okamandu'a pe ka'aguy yvatévo ha oujey rove omendava'erã hikuái. Ha pe ára ohasa py'aguapýpe, avave ndoikuaái pe oikótava hína. Peteĩ ka'arúpe petỹ karumbe ha pindo, mbohapy mitãrusu pe tavagua oho hikuái oheka eíra ka'aguýre. Ojei ojehegui hikuái otopave hag̃ua ireru. Sapukái vaikuéko oñehendu pe yvyra rakãre. Petỹpe orairõ peteĩ jaguarete vare'a ha ndaikatúi oñepytyvõ. Iñirũkuéra okañy oho hikuái omombe'u tavakuérape. Okyhyje hikuái, ndohovéi mavave ka'aguýpe oheka mba'eve pe jaguarete ohape'arõ chupekuéra. Ha upéicha oñembyatypa umi karai tujakuéra omomba hag̃ua hikuái upe anga oipy'apýva umi taguakueraguápe. Heta mitãrusu mbarete py'aguasu oikotevẽva'erã ojuka hag̃ua pe jaguarete. Ha tujakuéra oñemondýi ohecháramo pirahũmínte ou. Ha ojerovia ijehe, oho hi'año ogueru hag̃ua pe jaguarete pirekue oikuaa'ẽ hag̃ua tavaguápe. Ha ndouvéi ha oñembyasypa. Ha pe tujakuéra oñembyatyjey ha mavave ndoúi. Ha Taka ipochyeterei umi mitãrusu py'aju atýra ha he'i ohóta ha'e ombohovake jaguaretépe. Che aháta ha aguerúta ipirekue, he'i. Ruvicha tuja ndoipotái oho itajýra orairõ jaguaretépe. Heta oñemongeta hendive opyta hag̃ua ha avave nombojeroviái. Pe mitãkuña oñembosako'i oho hag̃ua jave ou pe imombe'upy umi mymba apiguakuéra ha oujeýma hína ha hendivekuéra ou arañarõ. Ha Taka vy'aitereíko. Ko'ág̃a ikatu oho oñondive hikuái opa hag̃ua pe mba'e vai rehecha. Oho hikuái pe jasy hendyrove yvy ári. Opyta hikuái pe ñanduvái kotaypýpe, oimo'ã oĩ upepeténte pe jaguarete. Ha añetéko, mbere katuete ou ikotapekuéra arañarõ oñorairõ ikatupyryháicha hendive. Jaha, jaha, he'i Taka pe ikorasõ járape. Ha oñemoĩ Taka py'aguasu oñorairõ pe mymbándi. Mavave ndaipu'akái hese. Pe jaguarete omondoro chugui pe ijajúra ha omombo chupe pe yvýre. Taka, arañarõ ha jaguarete ome'ẽ hekove oñorairõhápe. Pe ruvicha tuicha omano py'aguasýgui. Ha hetaite hasẽ umi taguakuéra. Ojapo hikuái peteĩ mba'eyru tuicháva ha omoĩ hikuái pe ruvicha rete pype ha ijao hendive. Ha oñotỹ jave ou mokõi guyra ovevéva ha oguejy pe mba'eyru ári ha osapukái, Jaha! Jaha! Ha'éva Taka ha Arañarõ, oikóva chuguikuéra guyra Tupã rembiapo. La leyenda del Chajá. popular y anónima. Narradora, Gladys López Espinosa. Dirección General de Cultura y Educación, Gobierno de la Provincia de Buenos Aires.